bice bigize urwego rwo kwivuna abansi mu gihugu cacu c'Uburundi. Urwo rugendo twaba twarugize turi kumwe n'urwego rwo kwivuna abansi mu Burundi, aho twagendeye imice ine bigize urwego rwo kwivuna abansi mu Burundi, aribwo ibiro bikuru by'abasirikare barwanira hasi, ibiro bikuru by'abasirikare barwanira mu kirere, ibiro bikuru by'abasirikare mu byo arivyo harimwo ibyo gucungera imbibe zo mu biyaga dusa no mu gihugu cacu c'Uburundi, aho twita force marine, hamwe n'ibiro bikuru vya FRAD, akaba ari igice c'abasirikare batakiri mu kazi mugabo bafasha mu byo kwigisha urwaruka byo gukunda igihugu no kubakundisha igihugu ndetse n'ibikorwa bindi by'iterambere. Twagendeye kandi amasentare ya gisirikare ndetse n'igisata c'abashikiriza amanza bakurikira amasentare ya gisirikare. Urugendo rero ahanini rwari urugendo rwa mbere tugize muri ivyo bice bigize urwego rwo kwivuna abansi mu Burundi. Ubwa mbere kwari ukuganira n'abasanzwe batwara ibiro bikuru by'ivyo bice byose uko nabivuze uko ari bine, kugira ngo bwa mbere tubasange ku kivi ko twari twaronse akaryo ko kuganira n'ababatwara, mugabo byari ngombwa yuko dushika ku kivi kugira ngo tuganire n'abakuru abasanzwe batwara ibiro bikuru by'ivyo bice bine uko nabivuze. Rero uko twasanze byifashe muri rusange novuga ko bose barangura imirimo bisunze amabwirizwa n'amategeko bahabwa y'igihugu, bakarangura imirimo kandi bisunze ico novuga ibikorwa bitegekanywa n'ayo mabwirizwa agenga urwego rwo kwivuna abansi mu Burundi, kandi bakabirangura bakurikije akarangamutima k'umwuga wa gisirikare, nawo ukaba ubasaba gukora kugira ngo abenegihugu bose bizere urwo rwego rwo kwivuna abansi, ndetse kandi abenegihugu bumve ko batunganiwe mu vyabo no mu bikorwa vyabo vya misi yose, ndetse bakongera bagakora n'ibikorwa byo gukingira igihugu cacu c'Uburundi kugira ngo umutekano usasagare, abenegihugu babone gukora amahoro n'umutekano.